Kab toj pob saum no, pob los txhub hoob kas lub tsev ua mov lawm, piam tag li no lawm. Tam sim no tab tom rhuav na. Tab tom muab rhuav, pob puag pem no los lawm. Tom no lub tsev ua hauj lwm na. Ntawm no yog lub tsev ua mov, tiam sis hnub ib los nag loj loj ces tus tau pob los muab tsuam ua piam tag no. Tus saum no los lawm. Tej ntoo no vau kiag los lawm, ua lub tsev ua mov no vau hlo lawm, ntsoog tas npaum no lawm. Tab tom muab rhuav lawm.